ka lehaheng le lenyenyane le sireletsehileng ho dula tlou e nyenyane e boi e bitswang Tembo. Tembo o tshaba dintho tse ngata, medumo e lerata, dibaka tse phahameng, dirurubele, esita le seriti sa hae. Hoseng ho hong ka madungwadungwana ho qala mollo hobane motho e mong ha a ka tima mollo wa hae wa kampo ka nepo. Ho kotsi hakakang. Mollo o nama ka potlako mme o tshosa diphoofolo tsohle. Zara o kgalla ho bona haholo. O ya ho sheba mollo empa o thibellwa ke malakabe. Ha a kgone ho baleha. O kotsi hakakang. Tembo o bona mollo o le hole haholo. O tshwa haholo, o tshaba mollo haholo. Ebe o utlwa mazwi a hweletsa. Tembo, Zara e hloka thuso ya rona. Tembo o qala ho lla. Ha ke Sepedi ka ho lekaneng. Ke tshaba haholo. Ke moo mazwi a mo hopotsa hore ho lokile ho tshaba. Ho ba sebete ha o bolele hore ha o tshabe, ho rialo mazwi. Ho bolela hore o nka bohato le ha o tshaba. Jwale Tembo o a hopola hore ditlou di ka hula metsi a mangata ka dinko tsa tsona. Tembo o mathela nokeng, o tlatsa nko ya hae ka metsi, mme o potlakela ho thusa Zara. O fafatsa mollo ka metsi, mme malakabe a tima. Zara o bolokehile. Ha morao, ha letsatsi le qala ho dikela, pula e qala ho na, mme diphoofolo tsohle di bolokehile. Re a leboha. Letsatsing leo, Tembo o ithuta thuto ya bohlokwa haholo. Ho ba sebete ha o bolele hore ha o tshabe. Ho bolela hore o nka bohato le ha o tshaba. To watch more stories, just visit our YouTube channel. All stories are in the present, past and future tenses, also available in various languages. How great! Also, members of the Abuti Academy get access to workbooks and much more. Visit our website to find out more about all the language learning materials that we have to offer. www.abutisyllabus.com